Servisu konstrusaun pediatria iha Hospital Nasionál Guido Valadares daudaun ne'e hahú ona no kompañia xineza maka kaer obra ne'e. Tersa-feira semana ne'e, Diretór Klínika Hospital Nasionál Guido Valadares, Marcelino Correia, hato'o informasaun ne'e ba jornalista sira iha Hospital Nasionál Guido Valadares, Bidau, Dili. Ne'e ida-ne'e komesa nia la'o ona, ida-ne'e, ne'e kompañia Xina mak kaer, komesa la'o. I depois de ne'e pediátriku nian, pediátriku nian, ho be emerjénsia, pediátriku emerjénsia. Depois hotu tiha sei kontinua husi Japaun. Japaun sei kontinua faze segundu ba konstrusaun ospitál. Ne'ebé ida faze primeiru ne'e Xina mak kaer, Xina kaer hotu tiha, kompañia Xina nian. Enkuantu iha faze daruak ne'e sei halo konstrusaun ba iha ICU ho internamentu nian, tanba daudaun ne'e kama ne'ebé mak iha hamutuk 60, no pasiente barak liu fatin la to'o, tan ne'e tenke halo ospitál foun para bele responde ba nesesidade ne'ebé iha. Reportajen Ana Rosada, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.